Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E salat Bakrid, parey kouma salatul Eid, nou pou fer de rakat parey, answit nou pou fer enn khoutba. Alor, sa de rakat, premie rakat, touzour parey, set takbir. Answit, deziem rakat, sink takbir. Kan salat fini, nou pou fer enn khoutba de 15 minit, o plis 15 minit. Alor, nou pran ti pasians, parski ena enn mesaz ki tre inportan, ki nou anvi pase dan sa khoutbatul Eid. Inshallah, nou kapav prepare, inshallah, bismillah. أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, frer an Islam e ser an Islam, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone dan sa verse ki nou fek site, لئن شكرتم, si nou remersi Allah subhanahu wa ta'ala, si nou montre nou rekonesan vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, لأزيدنكم, Allah subhanahu wa ta'ala pou ogmant so faver lor nou. ولئن كفرتم, me si nou montre nou ingra, si nou pa rekonesan vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, si nou pa remersi Allah subhanahu wa ta'ala, إن عذابي لشديد, sertennman mo pinision, ki vedir Allah so pinision, لشديد, li enn pinision bien, bien sever. Frer an Islam e ser an Islam, sa, normalman, samem ki bizin koze dizour, sa rapel sa bann evennman ki'nn fek pase avan Eid, kelke zour, kelke semenn avan Eid, ki nou bizin tir leson, reflesi, pran konsians, frer an Islam e ser an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pini osi lontan li pa anvway enn sign. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وما كنا معذبين, nou napa pini, حتى نبعث رسولا, osi lontan nou pa anvway enn mesaze. Mesaze nepli vini, frer an Islam. Dernie mesaze, sete Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala nepli anvway bann mesaze, Allah li anvway bann sign. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء. Alor, kan mesaze nepli vini, Allah anvway bann sign dan difikilte dan nou lavi, dan nou biznes, dan nou travay, dan nou lavi de toulezour, لعلهم يتضرعون, afin ki dimoun zot pran konsians, zot retourne, zot fer tawba, zot retourn dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anvway bann mesaze, answit Allah subhanahu wa ta'ala anvway bann sign, Allah subhanahu wa ta'ala met bann difikilte dan nou lavi, Allah subhanahu wa ta'ala met bann ti problem. Kifer? Afin ki fer nou pran konsians. Pran konsians de ki zafer, frer an Islam e ser an Islam? Pran konsians ki ena enn Allah subhanahu wa ta'ala ki pe get nou depi lor setiem lesiel. Ena enn Allah subhanahu wa ta'ala ki pe fer bann anz ekrir nou bann aksion. Ena enn Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn anvway nou lor later pou enn rezon tre sinp, pou nou viv dan so lobeisans. E ena enn Allah subhanahu wa ta'ala ki pe atann nou dan enn zour ki pena okenn dout, ki apel le jour de la résurrection, jour de la rétribution, kot nou ena pou al rann kont ki nou finn fer lor later. Eski nou finn fer sa ki Allah finn dir, oubien nou finn fer lekontrer de sa ki Allah finn dir? Donk, si enn dimoun li pe viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, si enn dimoun li pe viv so lavi, li pa pe fer sa ki Allah finn dir, li pa pe obeir Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ankoler. Allah ankoler. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li zanti, so koler, so rahmat depas so koler. Allah avoy nou bann sign pou rapel nou nou devwar, pou rapel nou nou rezon ki nou pe viv, pou rapel nou kifer Allah finn fer nou exis. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mo napa finn kre ni djinn ni insan exsepte pou fer mo ibadat, pou viv dan mo lobeisans. Se sa, pou sa rezon la ki Allah finn kre nou. Donk, si nou pe fer li, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan, li fasilit nou plis, li donn nou trankilite dan nou leker, li donn nou trankilite dan nou lespri. Nou al dormi trankil, nou leve trankil, nou lavi pas fasil, nou larzan vinn fasil, nou nouritir vinn fasil, nou fami res soude, nou zanfan vinn obeisan, nou travay, nou bann demars, nou bann biznes, tou pas normal. Alor kan nou get kote drwat, kote gos, nou trouv tou dimoun pe plengne. Sa se bann dimoun ki Allah satisfe avek zot. Me bann dimoun ki pe viv dan dezobeisans, Allah met bann difikilte. Pa akoz Allah anvi pini zot, parski Allah bon, parski Allah zanti. Li pa anvi demin, vedir, ou vinn dir li, be Allah, si to ti dir mwa, si to ti rapel mwa, alor mo ti pou sanze. Allah pa pou pini ou, pou demin ou tir pretex devan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala teste nou avan. Fer nou pran konsians. Met bann rapel lor lalang bann dimoun. Sa se enn rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer fer, kom enn rapel pou nou, kom enn prev kont nou, pou pa dir, Allah, mo pa ti tande, mo ti ankor dan linsousians, personn pa'nn rapel mwa. Dan Jumma ou'nn gagn rapel, dan Salatul Eid ou'nn gagn rapel, lor semin ou'nn gagn rapel, apre salat ou'nn gagn rapel, partou kot ou ti sipoze ete ou'nn gagn le rapel. Be ki ou finn fer? Ou'nn fer tawba? Kan enn dimoun inn fer erer, kan enn dimoun finn dezobeir, kan enn dimoun finn fer lekontrer lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li fer? Li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Li fer kouma bann profet finn fer. Li fer kouma Adam alayhi salam finn fer. Selwi ki finn fer erer, alor li rapel Adam alayhi salam, papa de tou bann insan, ربنا ظلمنا أنفسنا. O Allah, nou finn fer inzistis lor noumem, li ek so madam. وإن لم تغفر لنا وترحمنا. Si to pa pardonn nou e to pa gagn pitie lor nou, لنكونن من الخاسرين, nou pou parmi bann ki'nn fer khasarat, bann ki finn fer defet. Nou osi parey, si arive dan nou lavi, nou finn fer bann ditor, si inn arive nou'nn dezobeir, si inn arive nou'nn fer bann betiz, alor se sa ki nou bizin, se sa model la ki nou bizin pran, model de Adam alayhi salam, kan li finn fer sa dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ki'nn fer an retour, فتاب عليهم. فتاب عليه. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer tawba. Allah finn donn li so pardon. Allah subhanahu wa ta'ala, alor finn fer faver lor li, finn vers so benediksion lor li, e li parmi bann jannati le zour di qiyama. Par kont, shaytan, Allah finn donn li bann sign, Allah finn rapel li, يا إبليس, o Iblis, ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. Kifer to pa fer sizda kan mwa mo pe dir twa, mo pe rapel twa ankor, mwa mo pe dir twa fer sizda? Li'nn persevere dan dezobeisans. Li'nn persevere dan fer sanse pa konpran, dan fer teti. Allah subhanahu wa ta'ala, alafin ki'nn fer li, اخرج منها فإنك رجيم. Sorti ale, parski to'nn modi. Allah inn modi Iblis apre ki li finn renons le rapel, li finn tourn ledo avek Allah so rapel. Frer an Islam e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, pandan sa enn an, asize, reflesi komie difikilte finn vinn lor nou. Komie problem atraver lemond, komie persekision mizilman pe gagne, komie problem, tou dernieman, enn menas depi Allah subhanahu wa ta'ala dan form leklips. Nou'nn fer salat leklips, alor ki laplipar dimoun ti pe zwe lor later. Nou finn trouv leklips ki'nn vini, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله. Leklips soley e later, se enn sign, leklips soley e lalinn, se enn sign de bann sign Allah subhanahu wa ta'ala, يخوف الله بهما عباده. Allah, li efrey so bann esklav avek sa de sign. Allah, li fer manifeste sa fenomenn natirel, leklips soler oubien leklips liner, pou ki ou gagn per. Kifer ou gagn per? Parski boukou pinision li vini apre enn leklips. Li fer ou gagn per. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se pou sa ki li finn afole, galoupe, li rant dan masjid kan li finn trouv leklips, parski li santi se enn menas de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Boukou problem nou pe gagne, vwala ankor enn problem ki nou'nn frol boukou bann katastrof atraver sa lepidemi ki pe anvayir, vedir, Lil Moris, sirtou dan enn moman kot nou ti sipoze pe fer enn gran ibadat dan sak lakour bann mousalman, ti sipoze pe fer sa ibadat ki apel kourbani. Me ki'nn arive, enn lepidemi pe fer ki lamazorite mizilman pa pe kapav fer li, oubien pa sipoze fer li akoz sa lepidemi. Eski se enn sign ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn osi gran ibadat, enn osi gran ibadat ki apel kourbani, e nou pa pe kapav fer li? Eski se pa enn sign, frer an Islam? Allah subhanahu wa ta'ala ti pre pou ras kourbani avek nou. Petet boukou pa konsian. Ti ena enn, vedir, koze ti pe koze o nivo gouvernman, be ki pou bizin pa fer kourbani dan lakour, al fer dan labatwar. Boukou pei inn fini fer li. Ti pou ariv tour sa pei, sa ti pei ki nou mizilman, ki pandan plis ki 200 bann ane nou pe fer kourbani dan nou lakour, ti pou arete e gouvernman ti pou ena rezon pou fer nou aret fer kourbani dan nou lakour, pa akoz ou, pa akoz entel ki pe viv dan lobeisans Allah, akoz sertin bann dimoun ki li finn pran enn kourbani kom enn zour pou fer boufon. Bann dimoun ki pe pran Allah kom enn boufon, pe pran Allah so din kom enn boufon, pe pran fet ki nou finn fer pou fer eloz Allah kom enn boufon. Get sa fet, li koumanse par eloz Allah. Me selman, ena enn ponye boufon ki akoz zot ou ti pou rat kourbani. Akoz zot, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre sertin menas. Kifer akoz zot? Enn dimoun kapav dir, be kifer? Ki prev ena akoz sa bann dimoun? Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة." Per enn pinision kan desann, li pa pou desann selman lor bann ki finn fer zouloum. Bann finn fer zouloum, se bann ki finn dezobeir Allah. Bann ki dan ler salat, zot pe fer tamasa lor sime. Bann ki dan ler salat, zot pe pran tifi dimoun, fianse, pa fianse, zina, madam dimoun, tou ser dimoun, mama dimoun, tou vinn lor motosiklet, fer vilin, fer expozision lor sime, pandan ki sipoze ler prosterne pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah ki dir, per pinision la kan li desann, li pa pou trap selman sa bann boufon. Li pou trap bann dimoun ki dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, li fer nou per akoz enn ponye dimoun. Akoz enn ponye dimoun ki nou kapav enn bo zour, lane prosenn, oubien dan 2, 3 an, ou trouv ou pa gagn drwa fer kourbani par bann pretex ki ou mem ou pa pou kapav revolte kont sa. Pretex, ena tro boukou dezord lor sime. Pretex, ena tro boukou dominer ki fer ek zanimo. Tro boukou soufrans bann zanimo pe soufer. Tro boukou abi. Tro boukou amater ki pe koup bef lamwatie likou. Finalman, lame pe tranble, bizin al rod enn lot dimoun. Tro boukou dezord, abe bizin les profesionel ki trouv dan labatwar. Ou mem ou pa pou kapav dir enn non pe fer inzistis parski ou pou trouv li vre. Me frer an Islam, eski nou les sa sitiasion la anpire? La dan pena bef, bef rar. Get sa kantite vilin sa bann zenes pe fer. Si nou pa pran responsabilite, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou responsabilite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, pou ena dimoun, li koumadir enn bato sa kominote. Sa kominote, li koumadir enn bato. Si bann ki lor pon lao, li pa anpes bann ki dan lakal kas sa bato, toulede pou koule dan lamer. Ou lor pon, parski ou dan lobeisans Allah. Bann ki dan lakal, bann ki dan ler salat, omilie lanwit, zot pe fer letour deryer bef, me selman fajar zot pa finn vini, se bann dimoun ki dan lakal. Zot pe kraz sa bato, kan nou pou koule, nou pou koul ansam. Nou devwar se aret sa bann dimoun. Lanplas al fer vilin devan park. Tou dimoun al fer vilin devan park. E sirtou fer vilin, ris Islam dan zot salopri. Ris Lislam dan zot salopri. Dimoun ki rousal fouti pena lor zot. Dimoun ki namaz zot napa fer. Dimoun ki pa konn lir Koran, pa konn fer wazou, pe vinn portparol, pe vinn dir, be pe fer domini avek Lislam. Be Kan inn donn twa drwa pou reprezant Lislam, twa? Kan inn donn twa drwa pou koz o non de Lislam, fer laont vizavi bann lezot kominote? Bann parol ki pena sans. Gouvernman pe dir ena lepidemi. Gouvernman pe dir ou laviann la, si ti senn, fason ki ou pe trouv li sa, laviann la, si ti kapav, si ti komestib, pa ti pou detrir 5000 bef. Ou kone komie tonn laviann sa? Fer ou lespri travay. Pa'nn dir ou ofisielman ki sa laviann la inprop a la konsomasion. Servi ou lespri. 5000 bef a 7000 bef. Imazine komie tonn laviann. Detrir sa, met sa antere anba later. Ki vedir sa, frer an Islam? Se ki ena probableman enn potansiel danze dan konsomasion sa laser. Ou pe al lager ar gouvernman ki ti kapav dir, "Al mor, Mousalman, al mor." 16 poursan ou reprezante. Ti kapav ena sa. Ti kapav ena. Komie pei ena koumsa? Mousalman ki pou manze zordi, Mousalman ki pou fer kourbani, lezot al kontamine. Me gouvernman la, li'nn montre ki, omwin, li'nn montre ki lapopilasion, zot konserne par bienet de lapopilasion, parski si nou gagn problem, zot tou pou gagn problem. Inn met enn sistem, inn met enn sertifika, inn met veteriner pou verifie, de trwa inbesil, o non de Lislam, al fer manifestasion. Non, nou mem, nou zet laviann la, pa enn problem, pourvi nou vers disan. Vers disan? Salat to pa fer, vers disan. Ibadat to pena dan twa, vers disan. Islam pena dan twa, vers disan. Vinn menas, pe ras nou din, pe ras nou relizion, pe rod detrir nou relizion. Kot ena tousala? Finalman, ki gouvernman fer? Fer boufon ar nou. To anvi fer kourbani, pran bef la, li al mor. Selman pa pou gagn sertifika, selman pa pou gagn sertifika. To anvi pran bef, ale al fer kourbani. E sa kourbani la, li napa pou konte sa. Ekout bien. Kourbani, so kondision, se ki enn bef bizin an bonn sante. Kourbani, so kondision, ena plizier kondision, bef la bizin ena laz, bef la bizin an bonn sante, li bizin pena okenn defo dan so lekor, sa se bann kondision kourbani. Bef la bizin an bonn sante. An bonn sante, se ki kan ou trouv li, ou trouv li an bonn sante. Li pa pe balote, li pa pe deperi, li pa pe kime, li pa pe nanye, sa se enn bef an bonn sante. Me selman, dan bann moman kot ena enn lepidemi, dapre Lislam, kan ena enn lepidemi ki finn fane dan enn plas, tou dimoun konsidere malad, ziska prev di kontrer. Se pa linvers. Kan enn moman kot pena lepidemi, enn dimoun li bien, kan ou trouv li bien. Kan ou trouv sign malad, lerla ou dir li malad. Me dan enn moman lepidemi, non. Dan enn moman lepidemi, kot ena enn viris ki pe fane partou, sirtou si li kontaziez, tou dimoun potansielman malad ziska prev di kontrer. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dir, kan finn gagn nouvel dan enn landrwa lalep finn propaze, lalep finn aparet, ki dimoun ki dan sa landrwa napa sorti andeor, e ki dimoun ki andeor napa rant dan sa landrwa. Ki fer? Pa'nn dir ki bann dimoun malad pa sorti. Inn dir ninport ki dimoun pa sorti. Parski kan lalep paret, eski tou dimoun, 1 milion dimoun, 2 milion dimoun, dan lespas 1 segonn zot malad? Non. Parski viris la, li koumans fane segonn apre segonn. Me selman lalwa la, li'nn zeneralize pou tou sa bann abitan. Pa sorti, parski tansion sa amenn lezot plas, vedir kontaminasion. Parey koumsa mem, kan ena enn lepidemi de sa dimansion, avek sa kalite viris ki extrememan kontaziez, tou bef konsidere potansielman afekte ziska prev di kontrer. Ki apel prev di kontrer? Avan ou pe fer kourbani, fer enn tes disan, gete bef la senn, lerla ou koup ou kourbani. Me si ou pa fer sa, ki vedir potansielman ou bef li afekte, li kontamine, e sirtou, dapre sa bann dimoun ki ena konesans lor sa bann zafer bef, bann zafer viris, zot dir ki enn bef si inn kontamine, pandan 6 er-tan, 7 er-tan, li paret enn bef normal. Enn bef, kan inn kontamine avek sa viris, pandan 6, 7 er-tan, li marse, li manze, li konport li parey. Se apre 6, 7 er-tan, apre 10 er-tan, ki li koumans donn sign maladi. Ki vedir, si ou bef, ou pa'nn fer tes, ou pa'nn verifie avan ki ou fer kourbani, ki li pa ena sa viris, premierman, so laser eski gagn drwa manze, ena enn interogasion lor la. Dezieman, eski ena viris dan li? Eski sa viris la inn koumans afekte li? Si inn koumans afekte li, ou kourbani napa valid. Pli pir, refer kourbani la aster. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn sahabi, ti fer kourbani, ti ena de zanimo. Enn extra gro, enn bien meg. Me selman sa ki gro la, li pa'nn ariv so laz ki bizin. Laz enn kabri, 1 an. Laz enn mouton, 6 mwa. Laz enn bef, 2 an. Laz enn samo, 5 an a monte. 5 an a monte, 2 an a monte, 1 an a monte, 6 mwa a monte. Alor, so zanimo ki ti gro la, ti mwins ki so laz. Li finn fer kourbani, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ebe, pa konte. Zis laviann sa, zis sadaka, pa kourbani sa." Ki pou fer aster? Les li lane prosenn? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, pran lot to koupe aster. Pran lot." Dir, "Be ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, be li koumsa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li koup li, malgre ki li dan tel sitiasion, parski sa lalwa la spesialman pou twa. Bizin refer. Si ou bef inn arive dan sa ler la, finalman finn malad, finn konfirme malad, al rod enn lot bef pou fer kourbani, pa res koumsa mem. Donk, kifer nou pran le risk? Kot ti ena posibilite fer kourbani deor, kot ti ena posibilite fer kourbani dan Lenn, dan Madagaskar, e ena posibilite, ou kapav, dapre pe dir ou, bann selwi ki ena konesans, parski Allah pe dir nou, demann selwi ki ena konesans. Veteriner ki ena konesans konsernan zanimo, pa alim. Alor, pe dir ou, bef, mouton, bouk, ankor, vedir, pena prev ki zot finn kontamine. Bef, mouton, kabri, bouk, pa ankor ena prev si zot kontamine. Alor, ki ou ti bizin fer? Fer mouton, fer kabri, fer bouk, ziska prev di kontrer, eski sa bann la osi pe kontamine? E dayer, meyer kourbani, meyer kourbani, se enn mouton, pa par bef. Enn dimoun, li pran enn mouton, li pli meyer, li gagn pli boukou sawab ki li pran enn par enn bef. Pena diverzans lor la ant bann oulama. Ni mazhab Hanafi, ni mazhab Malik, ni mazhab Shafi'i, ni mazhab Hanbali, ni personn bann alim, zot tou dakor, an zeneral, ki enn mouton, li pli meyer, li pli spesial ki enn par enn bef. Alor, vwala Lislam kouma li fasil, me fer atansion, koz avek ou zanfan, koz avek sa bann zenn. Si ou zanfan trouv parmi sa bann dimoun, rapel zot a lord, refer zot retourn dan lobeisans Allah, fer zot aret fer vilin, tansion Allah subhanahu wa ta'ala ankoler. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou azordi, dan sa zour de Eid, yer ti Arafat, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala kontign vers so faver lor nou, kontign vers so benediksion lor nou, protez nou dan sa ti pei ki nou res selman 16% mizilman. Protez nou alor ki laplipar bann pei mizilman e pa mizilman, mizilman pe gagn persekision, ki Allah vers so faver lor nou, ki Allah protez nou, protez nou bann zanfan, protez nou bann din, nou bann pratik reliziez, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer raham lor nou. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا.